Iyóre sai manai gorí di faijje. Añára Rohingya oinno hom sóingyo, añárare kiyá gorí di no faitto, añárare beci last ottór mazé yián ekkán. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam Nur Kobir. Añí uggwá Arkanor Mongdu wala fua. Tóile añí ehón de asé, añár life de asé Rohingya refugee camp ot, aijja 8 bosór óiye. Toi ekkán hotá fúniyóre de asé beci kúci lar, hon hotá buli hoilé, zibá Kobakula Tamaga Akbar Shah, Antonio Guterres, Bangladecót aiyóre, Bangladecór zibá ehón noiya president óiye, noiya uso mugorer, noiya sura boinne, Doctor Muhammad Yunus sáb, íba loiyóre fúañti kemor mazé visit goríyóre de asé añárar fúañti iftar goríbo hoódde híyan, aijja añáttu hondilla lager en hoilé, Romzan furaiyóre Idor din zendilla kúci lage, héndilla Id aiccé mane añáttu kúci lage. Kiyá en hoilé añárar dóilla uggwá niroc manúic, añárar dóilla uggwá Rohingya refugee re saitó aiccé de yían, saitó aiyér de yían, añárar fúañti iftar gorédde yían, yáttu añárattu kúcir hotá ar kiyá óit fare. Toi manúic fare, hé manúic ínore añárar Attuar Mucó goradde, añárar Prime Minister, niyu asura de asé Bangladecór, Doctor Muhammad Yunus sáb, tará duni zonor de asé añí e hotágan hoiyúm. Hon hotá buli hoilé, añárattu Rohingya refugee life de asé 8 bosór ói giyé de, añára honókkan de asé ki no niyóle añárattu. Honókkan de ki no niyóle añárattu, honókkan apre no fai. Toi apre no fonor zoriya añára beci dukkór hálot. Ehón de asé food wagaira homi giyé goi. Toi añárattu long time ói giyé goi, long time foijjonto manúic uggwá ek górottu arek górot táhon de asé cúndor no. Ek górottu arek górot táhon de asé kiyó beci bor ói zagói. Añára de asé ehón Rohingya refugee de asé bor ói giyé goi. Toi añí añárar Antonio Guterres ore, Kobakula Tamaga Attuar Mucó gorat re, ar de asé añárar Bangladecór niyu asura, noiya sorkar Muhammad Yunus sábore e hotágan hoiyúm. Ehón Bormar mazé military junta loiyóre Mog loi zibá political goijjíl, political híyanor mazé de asé Mogore ki diyóre, annain diyóre, Bormar sorkar de asé yíantu niyoli giyé goi. Te ehón de asé Mog de asé ki ói giyé goi? Arkanor mazé sontrasi dahati de asé beca beci cúru ói giyé goi. Ze Rohingya un ehón decót aiccíl, manúic unore ehón de asé decóttu dor bidor gorí, mari suri, haçi furi, zedún fura foré edún furai, zedún Bangladecót niyalai diya foré edún niyalai di, bad baki asé de inore farattú tuli di mura golai felaiyé. Te añí de asé ibáre añár noiya niyu government or adde Antonio Guterres ore e hotágan hoidde, ehón de asé Arkanor mazé zettót honó sorkar nái, añárálla repatriation nái, zettót honó sontras Mog uri boriye, Mog híine honó añáráre sólibo de añáráre mari felaibó. Toi tará sorkar no, añárálla repatriation nái, toi añáráre ekkán en ham ekkán gorí dibo buli acá gorí re. Añárar Antonio Guterres loiyóre miliyóre Bangladecór niyu sorkar Doctor Muhammad Yunus sáb loiyóre añáráre ekkán Kobakula Tamagar R2B diyóre Arkanot ekkán safe zone banai, añáráre joldittú joldi safe zone banaiyóre de asé decót mazé fargorá diyóre añáráre cánti gorí dibo buli beci acá gorí. Kiyá hoitó sailé, Mog hoó de ibá sorkar no, Mogor hátor mazé honó añárar repatriation nái, Mog hoó de sontras. Ei hísabe sára duniyare gorí di faijje de, Ruandare gorí diye, Kosovore gorí diye, Afganore gorí diye, Vietnamore gorí diye, R2B diyóre safe zone banai gorí di faijje. Añára Rohingya oinno hom sóingyo añárare kiyá gorí di no faitto, añárare beci last ottór mazé yián ekkán añárar ekkán golden chance, zibá Antonio Guterres aiyóre Bangladecór mazé aiyér, yíanor fúañti de asé niyu government de asé, Doctor Muhammad Yunus sáb aiyér, te yián ekkán de asé añárar Antonio Guterres or, Kobakula Tamaga Attuar Mucó or ekkán golden chance ore de asé ibáye estemal goríbo buli, ibáttún time loss, golden time zodi yián estemal goríyóre, incállah añára zodi hamman gorí di fare de óile, incállah ibá uggwá Nobel su faibo de yián, Nobel Prize faibo de yián, añí uggwá acá gorí de. Assalamu alaikum warahmatullah.